Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 29 tarík, 12 mac, 2024, Arkan Public News or torfóttun ekkán mesej loiyóre onorár hañsé házir óiyi, añí Muhammad Hanif. Aijjar mesej án óilde, Mongdor uttore kessú báiyain Arkan Armir hélaf tíyai de yián daházar, ar kessú báiyain redi óiye de yiáno daházar. Yián óilde añárálla kúcir hóbor. Kiyá bóli hoilé ze sairgúa bái ettefak óiye de yiánor nomuna daházar. Kintu kessú maincé tarár ettefakóre nakam ar borbad dibollá saár. Goto hailla Asimbit kemp 18-r mazé ARA r kamandar Moloi Rofikore kessú Rohingyar ettefak nosaádde maincé hámla goijjé. Moloi Rofik íba zoóibo óuk, ehón ekzon arekzonoré hámla goríbar cómoi noó. Kintu kessú maincé kempór mazé ehóno ocánti zari raikké. Ar kessú maincé ei cóñço cóñço góthona iínoré gúrai gúrai sosiyal midiyar mazé añárár kessú dhoóñr dhoóñr alem ulama ókkolór namor uore bodnam aintó saár. Zará Rohingyar ettefakóre nosaá, tará sosiyal midiyar mazé Rohingyar lidar ókkolór name bodnam gorér. Zendilla niki ARA r kamandar Moloi Rofik, ibár nam Rofik de tolla bóli Islami Mahazor Moulana Rofikor uore barbar sosiyal midiyar mazé bodnam gorér, cúdu nam eddoilla ónor harone. Ibá óiye de ARA r kamandar Moloi Rofik, ar ziyán niki sair bái ettefak óiye de eçe daházar gul dak diyoré, ibá óiye de Islami Mahazor Moulana Rofik sáb. Islami Mahazor Moulana Rofik sáb hoódde íba uggúa izzotola manúic, alem ókkolór zimmadari gorédde héndilla uggúa manúic. Ibá honó maramarit fozzator mazé nái, kintu ARA r kamandar Moloi Rofikor góthona ziín asé, iínoré sosiyal midiyar mazé barbar ibár namor mazé aní de, ibár namor mazé elzam de. Onorá aijja lóti Moulana Rofik edde Moloi Rofikore sinílo, endilla alem ulama ókkolór name sosiyal midiyar mazé misá elzam ókkol nodiyó. Yián óilde aijjar mesej. Arkan Public News or torfóttu onoráre beca beca cúkuriya.